tänane osa on jällegi suht impro. Meil ei ole väga suuri plaane. Me läheme õue ja siis need ideed tulevad. Okei, sõbrad, plaan on järgmine. Kuna õues hakkab varsti ilmselt sadama, siis me võtame lihtsalt rula ja skeidime nii kaua, kuni meil lubatakse. Kuni ilmataat lubab, tähendab. Tänas osas teeme midagi väga huvitavat, avokaado võikusid. Esiteks, mida te peate tegema? Võtke avokaado tükk välja. Võtke kahvel näiteks. Ja võtke... Võin trikki näidata. Ja nüüd tuleb trikk. Tuleb trikki näidata. See on ikka suur avokaado. Ja järgmiseks, mida te peate tegema, pange siia sisse kõik ära, mis te tahate panna. Te tahate panna siratsat. Te tahate panna soola. See on kurkum. Siin on meil content. Bataat kasvab. Miks su bataat kasvama läks? Ma ei tea. Head tingimused, ma ütlen, kuiv paneelmaja Anneline korter. Parim koht kasvatamiseks. Ja teete seal ilusti pudiks, siin ei ole midagi rasket. Meil on hea avokaado sattunud. See on valmis. Olen pidanud tegelema ka palju raskemate avokaadadega. Seda on lause lust purustada. Segame ilusti läbi, et maitsed seguneksid. Võtke leib. Leib on siin laua peal juba. Ja meie võtame 4 viilu. Ja nüüd lihtsalt ootame, kuni valmis saab. Vahel on söögitegemine selline ootamismäng. Ja lõikame nüüd endale tomati valmis. Meil on vaja 4 ilusat viilu. See on küll. Joo. Oo, soolaga. Aga palo! Oi, meie leivakesed on valmis. Esimesed leivakesed vähemasti. Paneme need siia. Ai, kui kuumad! Ja paneme järgmised sisse.
Ajustame käima. Selle, need võib juba valmis teha. Ja paned siia seda peale. Tõesti ilus värv. Täna mul on hea värvi saanud. Natuke kurkumi orantsi ja siratsa punast. Toidu tegemine on tõeline kunst. You're making sandwiches, man. See on kui kunst. Vaata, kui ilusad need on. Ussokkurat. Appi. Vana ei saa ikka sellised varsti viile. No, siis... See on kõik õigesti. Sobib. Paneme veitsi soolakest peale. Nagu te ise enne kuulisite, siis soolaga meile maitseb. Ja kas pipraga meile maitseb ka natukene? Mina ei soovi, kui see retsot juba. Ma panen endale siis. Ja võtame viimase esimese ampsu tähendab. Kümmekümnest. Mitu sa annaksid? Ma kaada lõikult ei ole võimalik numbritesse panna. Kümmekümnest siis? Kui ma viitsiks, ma tatoveeriks avokaado endale keha peale. Talle meeldivad need nii väga, et rohkem kui 10-10. Tere! Mõtlesin, et ma räägin natuke teises formaadis nendest piltidest, mis ma olen teinud vahepeal. Lihtsalt nagu jooksvalt siuke, prooviks erinevaid asju. Ma lihtsalt räägin peal nendele piltidele. Need pildid on keset Viljandi ja Tartu maanteed tehtud. Keset seda. See, kus sa vaatad, torn on Võrtsjärvele. Minu arust tulid suht head pildid. Selle puu muster on nagu huvitav. Siin on mingi taim. National Geographicu ruut, mis on imekombel 4/3 aspektiga. Mõned maastikufotod. Need maastikufotod on kusjuures tehtud sõidu pealt. Ma istusin kõrval ja Triin sõitis. Selle rekka me tõmbasin sõidu pealt. Need pildid on praegu kõik sõidu pealt tehtud. Nüüd tuleb huvitav pilt kohe. Ops! See mulle meeldib. Uskumatu, et ma fookusesse sain. Ja need on, nende üle ma olen ka päris rõõmus. Ma tegin tausta veits nagu türkiisikaks, et lisada siukest huvitavat aspekti nendel piltidele. Aga mulle meeldib nende piltide juures see kontrast, need tumedad jooned. Mis need elektrikaablid siis on. Selle üle ma olen uhke. Sõidu pealt siuke pilt saada. Siin ma üritasin kuud saada täpselt õige koha peale. Enam vähem. Pilved olid ilusad. Need on eilised pildid. Selle üle ma olen kuhka. See on random pilt. See on huvitav tegelikult isegi, see on ka sõidu pealt. See on hea. Siin on huvitav värv. Türkiisi taevas. Vahest on huvitav nagu erinevate värvidega. Mängida Lightroomis. Bussijuht. Sõidu pealt tõmbasin. Mingi inimene. Ja kass. Illi! Ja nüüd tulevad huvitavad pildid. Käisin meile õhtul long exposure pilte tegemas. Panning shot. See meeldis mulle see kompositsioon täiega ja selle pildi üle ma olen väga õnnelik juba. Nende üle ka super kompositsioon nagu minu arust.
ma olin suht kaua vähe koha peal, lihtsalt klõpsutasin erinevate shutter speedidega. Alates kuni mingi 4-30 välja. Ja päris ilusad. Ja selle pildi tegin täna. Seega. Siuke väike huvitav puuke. Ta oli nii üksik seal keset põllu ja kasvas nii kõrgele üksinda, et pidin pilti tegema. Jäin seisma isegi selle puu pärast. Aga võt, tänaseks oli siis siuke osa. Võite kirjutada, kuidas teile see piltide kommenteerimine peale läks. Et praegu kahjuks midagi rohkemat ei ole. Näeme teid homses episoodis. Ma võtan homme endale südame asjaks, et ma teen vähemalt alustan mingi filmi kaadrite filmimisega. Seega näeme teid homses episoodis. Olge mõnusad ja tšau! Mm-hmm.